Что там? А? Неса? Бэт Фокс, па? Есть не мог полезть этим? Алмагүл, бірді тексеріс алсыншы дейді. Күшкаға максимум наез, күшкаға. Күшкаға мұнаған максимум наез жасап. Кет қаватыр, кет қаватыр. Қазір күшкаға наез жасап көр. Сен диафрагма дейсің ғой, кажется. Жо-жо, диафрагма андай студияны ашып тұр. Андай жерге айтыңдар. Күшка фокус алсын. Ау-ау. Все есть. Ап есть.